Bueno, chavales, aquí estamos en un nuevo unboxing. Y aquí están los Control Freak de la PlayStation 4 y Xbox One. No, espera, voy a por el mando. Habla mi compañero, venga. Habla un poco. Hemos ido esta tarde a Game y ha visto que estaban baratitos y se los ha cogido. Pues aquí está el mando, el negro, porque me gusta más el negro que el blanco, porque esto está negro, entonces no me gusta. Bueno, si veis el FIFA o esto es porque está los Kenais jugando. Estamos haciendo un torneo. Ahora mismo se está la suelta... cosa empatada entre Aurora MC, Sí. que acabamos de empatar Sí, ahora. sí. Bueno, pues estos son los Control Freak. El de arriba es de Xbox, el de abajo es de PlayStation 4 y Xbox One. Yo solo tengo la PlayStation 4, la Play 3 y la Xbox 360, no tengo la Xbox One. Y la Wii, y la PS Vita, y la 3DS, Bueno, eso etc. es. Y bueno, pues así quedarían. Tiene unos puntitos, no sé si se ve, verán Aquí bien. donde pongo en la mano. Sí. Y eso Y bueno, pues es bastante te cómodo. agarra o esto, entonces, no sé, me gusta más que los normales. Bueno, aquí estarían los de Xbox. No los voy a usar para nada porque no tengo una Xbox One. Cuando la tenga, si es que la tengo, pues los utilizaré y eso. Y bueno, pues esto ha sido todo. Espero que os haya gustado el unboxing. Y bueno, dar like, comentar y nos vemos en el próximo vídeo. Adiós. Adiós.